Is mis sé Jamie Castan Feirm Gairneoireachta ón Gairneoireacht san Éise, agus is srás seo raig mé aistear ó ceann na tíre ag fisrú céir na Feirmórta san látá Nniubhain. Nach for nuáilíocht suntasach a hafuí bhunaigh an airnáil faoi láthair, agus leabhróidh mé leis na Feirmóirí, na Sanolaí agus a ceann ródaithe atá brúin townscail seo chun cain. Fáilte go Feirm. Sílim féin go nithim bia fillán agus déanam iireacht nearttarthaí éithe go rialte, ach nuair a héimiigh siúpadóireacht feim dachar tarthaí a dásan éar na cheannach. Tá anóíocht idirnáisiúnta san airnáil Gairneoireachta agus meastar go bhfásmid 23 fan géad na tarthaí éimiid agus 8 cara fan géad des na glasrí. Is gá a bheith ag séthirú ar scála olbhúr le go mbeadh rathart san airnáil seo agus siad na buic mhóra atá chun tosaigh i gconaí. Ó doscail mar go tarthaí is glasrí seo I maileá clia ag deireadh naidhúis déag, tá cuinthe go nóach leis an éileamh ar thora d'ard caighdeán. Well, the hosig an áit seo uchtdeag ná go dó. Bhí áit ag teastáil a gur tarthaí agus glasrí mar bhí daoine ag cónaí sa cathair agus ag lurg na glasrí agus na tarthaí, agus seo an áit sin a tháinig na feirmeoirí isteach a bhí ar imil an Gundaí agus thóg siad na glasrí agus tarthaí isteach an sin agus bhí siad á scapa an áit seo díreach chuig na tithí mór seimhreacha sin agus na siopaí éagsúla bhí ann ag an ann. So glasrí tarthaí a cad go díreach atá I Gairneoireacht? Well, a Gairneoireacht gacród is a fásan agus a éhan tú, but ní bhain sin Tharbh tácht na daoine atá ag obair ar cuid eile don tionscail Gairneoireacht ná na daoine atá ag obair ar plandaí, blachanna, crown nullag, dilógaí agus le héad a gcódaoine atá ag obair le blachanna agus na siopaí sin. Is cuid don tionscail Gairneoireacht é, agus tá luach réasúnta ard air. I mean, bhí 23 milliún ag an gceata Feirm an luach a bhí ar an cuid sin don tionscail anóirí. Cad é an luach bliain túil ar n'airnáil Gairneoireachta sa tír seo? Cred é non ar cred, is luach billiún agus 4 billiún an luach ar an marg ar fad. Sin meascán idir cuasaí importála agus an méid glasrí agus tarthaí atá ag fás an seo sa tír seo. Agus chun cinál takes chur ar sin freisin ná ar thaobh an gná mála siúpadóireacht an seachtain, an luach atá ar an mála sin ná 4.5 faoin gcéad don mála sin is glasrí agus tarthaí. An bhfuil muína go san airnáil seo sa todhchaí? Cinse tá de thosaigh an áit seo uchtdeag ná go dó. Daoine in Ecaling ag obair an seo agus tá siad an 5 lúna nús é. Sa tír hain agus na feirmeoirí atá ag obair tá cluine atá ann agus tá siad ag obair ar an dáún ar fad 200 an nús. Agus má tá fuinmh agus spirit le daoine sa tionscail Gairneoireacht mar sin níl aon doubt ach go méid 100 bliain eile againn. Tá maintar cíling ar cheann den na tailigh sin atá ag fás tarthaí is glasrí I dúsceart cúntaíoch lia ón mbliain 1926. Is ar an marga bailge go príomha I dhéiríonn siad, agus tá siad iníoch a chuid tóraga a bhéadú go suntasach, trí bheith ag fás faoi clúdach I dtithe glunne. Thug David Keeling hart mé le lang héasúir na bibir. So David, tá tusa bail den tríú glún an seo, tradiisiún mór agus an cólacha fás an tamar fad. Cé comóra bhfuil sé inis? Well, inis tá ag feimmenú in Éireann, sa Bhreatain, san Eorp, agus fiú san áis, agus tá 2,000 daoine fostathe gcuin. Tá gá fearm a gcuin ceann na St. Margaret's san áit a thosaí me seantais mathirí, agus tá ag fás gachsáis cuairthe Sútalún, Súcréibh, Smeardua, cuairthe Gurma, Úlaí, Pirí, Shillini, agus freisin na Gunta Lú i Castlebenningum tá ag fás lettuce, pumpkinní agus blachanna. Tá go leor agat an sin agus an cuid is múd é faoi glunne. Inis sin faoin technoliacht a thabanthe lei sin. Well, I suppose na raibh ahar ag fás suas bhí ahanrod manual, but inis tá ahanrod faoi smacht agus tá ag úsáid riomhra, so tá ábhalt ag oscail frinneog agus thuirt isce ag na plantaí, agus mhuiil an amseo ionach jazz cosúla aniu,
tá mar ag chuirt beidir fiche ó isce ag na plantaí agus bia, bhfuil sé fuair agus flocht den beidir gá 3 uair, so brahan sé an amsir. So an teocht stig faoin teach linne há sé go léir há na ríomhre I gceannis cén teocht an. An caríonn sé sin le méadú an séisiúr fás. Caríonn sé mar hampla na ra me seanathair ag fás bhí an séasúr 6 seachtaine, anis tá an séasúr idir mí Marta agus mí na nulaigh. David, inistum faoin fás na bíbarí agus an teach bíbarí seo, teach linne bíbarí Well, seo. tá teach linne an seo tá 2 hectares a gcuin agus tá mar ag fás níos mó na 100,000 plantaí pibéirí. Agus há siad fás suas na téadna seo. Cén fág bhfuil siad fás suas? Well, tá planta pibéirí mar bush mar sin, so béis sé ag dul mar sin agus tá ag géirí na plantaí ag dul suas go ddíireach, so tá an string ann agus tá ag tionta na plantaí thart. Agus há daithna de friúil, há glas agus há dearag ar an plán de céine. Cén fág bhfuil sin Well, harú? tá cethir varieties, ceann dearag, buí, aráiste agus glas, agus tá gach pibéir ag tosnú glas, agus an beidir gá seachna ní sin tá sé gahrú dearag ó buí ó. So há gá daithna ar piperáin. sé. Sean mó a dhéanann siad an bucha, ne? Yeah, but níl mis clachtaí leis agus beidir go mé dearla a caiith sé amach mar Cad féin ceann seo an bumsa? Yeah, well, you see, caihí an stock of mar sin, because tá náid perfect fi can you pick away agus dés ag dearla agus na daine an seo, but caihí tú training a bheith níos So fearr. ceann sin níos fearr? Yeah, sin níos fearr, perfect, yeah. So beidir go jo misise job an seo? Beidir, but caihí tú bheith gasta. Gasúnta go sin. Well, gapan beidir bhfuil an blas níos fearr mar sin mar tá sé api, Bhfuil mé ví des dar ganniu. Agus brúmúr in isáin le líonna geimeáin a leidú I réimse ile na talmhaíochta, tá an mó bith riadthóra a úsáid ag cílings na tuthe glunne, agus tá gaiirí go dtí leis. Cracadóirí ná dúirtha fethidí a úsáidan siad le fethidí díomhálacha ile a bharú, fethidí a dhéanamh do máise don na plándaí. An bhfuil in bhonnaíocht táchtach don cólacht? Tá sé ionach tábhaach, mar hampla tá screening a gcuin, so tá screening ag drid a rith an gibhrú, so sinna cuineilt an chasastí, so then ní caiithimid úsáid mór an chas, agus then tá chorus a gcuin combined heat and power. Tá an CHP ag úsáid gas chun lectras agus chas a dhéanamh agus targaíonn an chorus CO2 chun na plantaí a cuidiú, tá na plantaí ag fás níos fearr caithfidh siad CO2, so tá an chorus ó briontach mai. Táid ag fás 150 milliún sú talún agus táid ag úsáid chorus difriúil, teach glunne chas, teach glunne, an sin tulán, variety, El Santa, agus an sin ceann eile Everbearers, agus arás go teach glunne fuair, agus arás teach glunne chas, so caiithimid chorus difriúil chun é dhéanamh go mai. An bhfuil sé bheith tríáil targaí nua seo? Yeah, cinnte mar hampla an bliain seo táid ag buin trílas peaches agus plantan with an plant sin 3 bliain ó hin, agus ghlachan sé 3 bliain chun an céad tuirthaí áil. An bliain sé caite bhí cúpla ceann ann, but tóg daoine na cúpla peaches, so ní formé an blas an bliain sé caite, but tásúlagam go mé blas an bliain seo. Tá ceann fás níos an sin nó. But beidir níl sé apaí go fáil, but ar bheith sé apaí caithfidh mé a bheith an am ag an second a bhfuil sé apaí bhfuil mé gurí éthe. Búil am féin dul ar an bortach agus mé mar charsún, ach ní dólam go méid ar mar ram a bhrise ag an promónaí neomh buchas le dia. Tá thart ar 8,000 hectar faoi ún néireacht fór na móna agus a bhórmhór den méid sin lonathe I lár na tíre. Tá na páirteach sin in úsáid le fada le móna bhaint le haig fuinneamh agus an teanscail Gairneoireachta. Tuis gan heist a bheith ordathe maidir leis an teancar fadtéarmach a bhainir le móna bhaint, agus an bailach a déan sé I bhaim ar an ggóhéal. Tá bord na móna ag ar a méid na móna úsátar I mórín a leidú trí ábhar altéirneacha a aimsú. Cén fá bhfuil sé bheith glóigh faoin sí mallart chun níos lú úsáid a baint as an món? Honnig customary
aine san 1990 agus dúirt siad linn gur siad de gera rud a cinn eile úsáid an áit mún agus bhfuil go leor taide agus bhí muid a breanhar drábhhuiil néan agus an sin doscail muid an ionad múrinach seo 2005. Tóga muid drábhhuil bhaid lion agus seo drábhhuil tá tíocht as Gardaí, so sin písaí go chrainte, tar agus písaí go féir. Bhín písaí móra go chrainte agus bhí mar sin ein. Bhín airniú sin a dheara agus an sin chuda muid i géar móra, an sin meascin muid éarán. Agus tá muid a gúsad an maisín seo leis an air a bheascaisteach sa drábhhuil, agus bragan seo na bactéir. Dylan muid a tastáil le CO2 agus oxygen agus an sin dylan muid tocht freisin. Mar cáin tocht a bheith an ard agus dylan sin siúráilt an sin nach bhfuil ein bactérián. An sin tóga muid samplaí agus tuair muid sin go dtí an saoirlinn. Agus dyna muid analíse an sin le dynar siúráilte go bhfuil sé réal an úsáid. Inistum faoin dargaí hagan amach ag deir an le. Tógann muid an mórín agus measca muid le múna, agus an sin díalann muid an targa seo leis an anam gróhais. Agus tá go leor targaí eilein freisin cos le ericaceous agus ábhar eile tá speisialta go Flandaí. Cén ábhar eile úsáidjih? Úsáid muid an grán caite as beor, tagann sé sin bhaid go leor síomh thart ar éireann. Cén ábhar é seo? Seo tá coir agus tá sé dionta as crackan coconuts. Níl sé. Tá. Crackan coconuts? Yeah, tá. Yeah, tagann sé an seo bhaid Sri Lanka nó an Ind, agus tá sé seo Feirm. Agus an sin nar a hagann sé an seo cámuid isce chuir leis. Agus tá sé anchos le mún nar atá isce meascaí leis. Agus cén úsáid a bhí don dus seo? Táda is drábhfuil é ón Ind. Cén pleanan atá sa todhchaí ag an Rhain Gairneoireacht? Tá muid a gáil leannacht a ráiad in na múraíocht an seo i Gilmhara. Tá muid a dionad taidan sin ar rudaí tá dionta as ámad cosú le cort. Agus tá muid a gúnaí cuairtú níos mú agus níos mú drábhhuil in seo néan le go mé muid ná aróisteach go dtí ábhar eile le go mé muid ná plandaí a ásan. Agus an méid múna tá muid a gúsáid tá muid a cuairtú ar sin a laidú chulah bliain. Déanam sé héin mai theachtaíocht targaí orgánach a cinach nuair is féidir. Fiú má bhíonn siad ábhraíonn níos déire. Tá airnáil orgánach na hÉireann fós beag amach agus léir go bhfuil éile bhain mar gnéantar líon mór torthaí is glasraí orgánach an portáil. Mar sin an bhfuil deis na móra le tapú an seo an éireann sa targacht orgánach. Tá luachrééisint aige tá sé thart inis ar 100 milliún de. Bhí fás mór ar an méid sin idir 2004 agus 2008 mar sin. Ach bhí leidú beag ar nuair a bhí na feiban economíochta a gceann, but tá an leidir sin tar éis stop agus inis tá sé fás ar roinnt beag inis bhí láthair. Bhfuil cumas ar an tíir seo sa todhchaí méadú a dhéanamh ar an méid esportáil orgánacha a dhéanamais? Well, níl aon doubt, I mean, fé láthair níl mór an esportáil a chuirsúla chorbe cai mé rá. Agus a thorm is seans mór de éireann agus cuirsaí talmhaíocht in éireann. Tá luach an mar agus i Eorop os cionn 21 billiún euro fé láthair. Agus níl éireann ag buint 1 quid as an cíiste sin. I do thuairm Stefán, cad é an slíceart don airnáil orgánacha le núnta raig leis na smaointí seo? Well, an rud atá ag testal inis gur caithfar struchtúr a chuir le chéile, so caithfidh an tionscail orgánach teach le chéile ar gach eile leibhéal. Onas go bhfuil struchtúr ann chun na feirmeoirí a cartreamh ceart a chuir le chéile na cólachtaí atá ag obair sa tionscail in éireann, is féidirling béim a chuir ar an marga airnach agus cumáile sin mar a bhí mé caint faoi hena féin an seans mór atá le fáil ar an marga sa Eorop. Agus tá bhrí nach bhfuil a lán airgid le fáil ag an céim seo, go cóga méid a gobar leis an Rhain talmhaíochta le bord bia agus le teagas, agus an cóg sin a chuir le chéile, cosúla tá scríofa síos i Food Harvest, agus a thorm tá seans mór gnó ar fad cuirsaí talmhaíochta in éireann ar thaobh cuirsaí orgánach de.
Gnólacht amháin na daithna an deisnearnáil seo hir sa bhliain 2002 sé Feirm Orgánach Bísleán. Sa choláiste a bhúil úna agus pádraig le chéile agus tá an gnó á orbert acu dígarníí go hinne le. Inniuh tá breis is trocha gnáil toirí agus glasrí acu arm fethe acra. So láiríonn siad das réon bheon díle in iarthair na hÉireann agus tá siúpa ferma dá gud féin acu chun na galibhe. Thugus cuairt orú le laingan tes óra bhórdóibh. Bhuaine inis an faoin ferm seo, chun sa tháinig sé ar an bhód. Tá muid ag fás glasú an seo le 30 bliana nús inis. Tá siamar le acra amháin agus dásamar píosa beag gach bliain. So inis is linn thart ar fethe acraí. So dá sibh í slí orgánach. Sin é. Agus cén spreag a bhí a gcuibh chun dolisteach í fermóireacht orgánach. Dom héin an timplacht. An timplacht agus mo chuid sáinte héin freisin. Bhí mis tí me héin blinta héin agus thus méid glasú orgánacha agus bhain mé an soltas tú agus Cabhraigh sé le Atlanta le. Cabhraigh sé, le mo ghuiile. Agus an sin thus mé ceannachid ó daoine in San Dublin Food Co-op. Agus bhú mé le fermóirí agus thus mé dul ar siúlóid ar na fermach orgánacha seo gilbhan tán agus chun de Kildare. Agus hit mé rá leis na fermach agus leis an slí bheithe agus an sin chu mé stadéir ar conas fás orgánach dhéanamh agus bhúil mé le mar chéile póric an sin. Inistum faoin mó oibre bhfuil a gcuibh seo, bhfuil sé difriúil de gná glasrí. Well tá ó hús déanaid a lán stadéir ar an ihir é hain ar an céco tarthúlas atá sé. So cáid i gcónaí bheith ag breathnú gach bliain ar céco tarthúlas tá an ihir. Sin cáid leasa nádúir a chur isteach ann. Úsáidim muid cach sicín, úsáidim muid íl agus famhain freisin le tarthúlacht a chur isteach ann. Agus an sin cáid na síalta cheannach ó cólachtaí dhéanann síalta orgánacha tá si níos mó ar fáil inis na léonta seo. Cad é an dúchláin is mú atá goibh ó thaobh fás na glasrí? Cean den na dúchláin is mó atá againn ná na fílaí a bhaint. So tá trealamh againn a úsáidim muid iad gur buint na fílaí. Cean amháin atá againn ná an labba chlórach. Ceann rud seo. Gus lábha síos agus Piúcha na fílaí, piúcha na fílaí dhéan. So cén sort glasrí tá fás a goibh seo? Seo broccoli agus be sé ré I lár mí úl. Na fílaí tá muid piúcha. Fásan siad a bhád níos tapúla ná na glasrí agus cámuid iad a fiúcha níos nó be siad níos mó ná an broccoli agus má tá siad níos mó tóga siad an tarthúlacht go léir amachchas an talamh agus ní bheith na glasrí ná éon gríanna áil má tána fílaí níos mó ná na glasrí. Agus cad thá speisialta faoin córas a thugad an seo? Déanamid é ar scála mór ach go nádúrtha. So tá sé sin difriúil. Ní úsáidimid éon chemicí agus ní úsáidimid éon rud synthetic. So gachrad chuirmuid ar na glasrí. Leasithe nádúrtha, yeah? Leasa nádúrtha, go díreacht. Inistum faoi tácht an bhúnaach díobse ó thaobh fásta. Well, just mar sampla beag amháin an seo. Seo rud a dhéanamid leis na trátaí, bheith an dú na trátaí an seo. Tá marigolds an seo ag fás agus nuair a hagan na bláhanna amach ar seo. Meallann sé an haverfly agus an bowen day agus ihan an haverfly agus an bowen day na feithidí glasa agus an feithidí beag abána. So in anad chemicí a úsáid is rud annádúr agus an bógéis sin a úsáid agus cairinn sé go mór. So cad a tháináin sa todhchaí de Bísleán Organic Farms? Well, tá súla goin fás agus cumad ar an bhód agus tá súla goin bheith níos inmhúnathe freisin. Níos mó dhéanamh an timplacht. Tá meach taracóir electric ar fáil agus meach an targad a goin bheith sé ceannaithe agan. Tá turbín gaotha agan, déanamid iireacht an méid is mó dhéanamh go inmhúnathe. Agus freisin chun glasrí maithe sláintúla ás a gur winter na hÉireann. Is cinnte go bhfuil obair na gapal déanta ag pádraig agus úna chun an gnó a bhrúch an tosaigh, agus bhín gá leis an obair sin le toirí a bhaint amach sa bharga ómíoch sin. Híosí chail cenig áfach tha Pat Fitzgerald ar a dhíthil lena phlean na orbert ar bhain idirnáisiúnta.
The nursery began as an alternative enterprise like most Irish nurseries at the time, only we started off right at the beginning, specialising in the young plant end of the business, so we would supply growers with their young plant stock. On that note, Pat, can you explain to me what's plant cloning? Basically, we have a plant. It can't be produced by the conventional seed method and end up with the same clone identical to the clone that you started out with. So we use either a method of division, by cuttings or by grafting, and that in essence is plant cloning. You're reproducing one plant exactly the same as the other. During the 1960s, 50s, a method called plant micropropagation has evolved, and even before that, plant micropropagation was being used. And plant micropropagation is an accelerated and increased method of plant cloning, where we use sterile conditions and a media called agar to multiply up, and accelerated hormones that are naturally in the plant already, but we bring them into the medium in a higher dosage. All of them that you're looking at now are our varieties out of an original cultivar that we started growing in the late 80s, early 90s, called Cairix Evergold. And we've actually, over the last 15 years or so, bred out 7 varieties out of this. And they're actually, while they are grass and grass-like, they're actually a Japanese sedge called Cairix oshimensis. And it's become a speciality of ours, and now we sell it in about 23 different countries. Some of the criteria on the Cairix that make it such a favourable plant for us is that it's got a very wide climatic tolerance. So it actually goes down to -30, -35 Celsius in temperature. That means most places where people live, it's selling. So explain the process of going from the original micropropagation of one plant to getting to market with a variety like this. So this is a very good example. It's a plant called Cairix Eversheen. This plant started off as one plant we mutated out of another specimen plant in the laboratory, and we multiplied it up. So we start with one. In the beginning, we would have had a plant very similar to this one, which was selected as a sport mutation from another one. So we would have isolated it, grown it to this extent. We take this, and as you can see, it's got roots here. We subdivide then this plant and pull it apart. And as you can see, you've got a little root here. So we just clean this off like this, and we dibble this plant into a fresh pot, and we have another 3 of them there. So now we have 4. And in about 6 months' time, out of this, we could have a multiple of 10. So then we have 40, and so on up the chain. Pat, explain to me what we're looking at here. Yeah, these are sweet potato. And I started researching sweet potato back in 2007 by chance, and got interested in them. This variety is a variety called Murasaki, which in Japanese means simply red. It's one of about 7 varieties that we're trialling from a breeding program, and a very good advanced breeding program in Louisiana State University. Unfortunately, in the case of this particular potato, I can verify you won't have a successful crop in a field in Ireland outdoors. However, it will grow in greenhouses. We introduced this crop into Europe for garden and allotment and hobby market. Before we introduced this range of sweet potato into Europe, it was very limited, the availability. Now it's increased dramatically. Tá Pat an díg mé spreige sa tlí a eicin sé deis na móra I Gairneoireacht an tail. Is beag tá hí a bhí agam héin sa saol Gairneoireachta, ach tá má thúla oscailte inis ag an réimse leathan daoine ar chasagarm. Agus cíiminis gur teanscail Gairneoireacht atá ann. Dála go leor agra thanscail eile tá an corlach barbúis ísil go maith. Mar sin is gá a bheith chun tosaigh go héamh na nuáilíochta de.